Kiambote. Aujourd'hui, nous allons apprendre à compter en Kikongo. Pavala, Mosi, Zole, Tatu, Ya, Tanu, Sambanu, Sambwadi, Nana, Voix, Kumi, Kumi ye Mosi, Kumi ye Zole, Kumi ye Tatu, Kumi ye Ya, Kumi ye Tanu, Kumi ye Sambanu, Kumi ye Sambwadi, Kumi ye Nana, Kumi ye Voix. Makumole, Makumole ye Mosi, Makumole ye Zole, Makumole ye Tatu, Makumole ye Ya, Makumole ye Tanu, Makumole ye Sambanu, Makumole ye Sambwadi, Makumole ye Nana, Makumole ye Voix. Makumatatu, Makumatatu ye Mosi, Makumatatu ye Zole, Makumatatu ye Tatu, Makumatatu ye Ya, Makumatatu ye Tanu, Makumatatu ye Sambanu, Makumatatu ye Sambwadi, Makumatatu ye Nana, Makumatatu ye Voix. Makumaya, Makumaya ye Mosi, Makumaya ye Zole, Makumaya ye Tatu, Makumaya ye Ya, Makumaya ye Tanu, Makumaya ye Sambanu, Makumaya ye Sambwadi, Makumaya ye Nana, Makumaya ye Voix. Makumatanu, Makumatanu ye Mosi, Makumatanu ye Zole, Makumatanu ye Tatu, Makumatanu ye Ya, Makumatanu ye Tanu, Makumatanu ye Sambanu, Makumatanu ye Sambwadi, Makumatanu ye Nana, Makumatanu ye Voix. Makumasambanu, Makumasambanu ye Mosi, Makumasambanu ye Zole, Makumasambanu ye Tatu, Makumasambanu ye Ya, Makumasambanu ye Tanu, Makumasambanu ye Sambanu, Makumasambanu ye Sambwadi, Makumasambanu ye Nana, Makumasambanu ye Voix. Lusambwadi, Lusambwadi ye Mosi, Lusambwadi ye Zole, Lusambwadi ye Tatu, Lusambwadi ye Ya, Lusambwadi ye Tanu, Lusambwadi ye Sambanu, Lusambwadi ye Sambwadi, Lusambwadi ye Nana, Lusambwadi ye Voix. Lunana, Lunana ye Mosi, Lunana ye Zole, Lunana ye Tatu, Lunana ye Ya, Lunana ye Tanu, Lunana ye Sambanu, Lunana ye Sambwadi, Lunana ye Nana, Lunana ye Voix. Louvois, Louvois ye Mosi, Louvois ye Zole, Louvois ye Tatu, Louvois ye Ya, Louvois ye Tanu, Louvois ye Sambanu, Louvois ye Sambwadi, Louvois ye Nana, Louvois ye Voix. Kama, Matondo ye Lusala Kiambote.